Mell, croeso I Studios Ochrun. Da chi wedi recordio EP newydd sbon efo Mr Meilir Gwynedd lawr yn Nghaerdydd. Glyn, falle sa chdi'n gallu dechrau, deitha fi chydig bach am yr EP? Wel, enw'r EP yw Cysgo Cyfarwydd, fel title track. Mae 4 can. 2 o nhw chi'n mynd i clywed fan hyn. Mae jyst, ni yn ceisio newid y sain bach, ni'n credu dechrau mynd lawr llwybr gwahanol dy'r band, so ni'n trio cael foot in the door kind of thing nawr a dechrau mynd amdani, cos 17, so dechrau gyrru a stwff, so ni'n gallu dechrau rhoi gol go iawn I fi yn y sîn rock Cymraeg nawr. So. Mae y stwff dwi wedi glywed gyda chi, o ti'n sôn am newid y sain a felly. Ydych chi wedi bod efo sain hynod o gitarau dros y blynyddoedd dwytha yma, ond mae Meilir, swn i'n dweud, wedi adio rhyw edge bach newydd I chi. Mae'n y pwer nawr. Fi'n credu, cyn I oedd y gitars I gyd bach yn, lot o treble, bach o reverb a stwff, a oedd y bach yn jingly-jangly fath o... Bach yn wan. Ie, bach yn wan, really. Ni wedi just rhoi bach o rymffob, bach o punky. Be di'r teimlad ych chi'n mynd ar ôl? Achos o'n i'n sbio ar eich offer chi. Elis ych di'n defnyddio'r un amps, a y ddau chi'n defnyddio'r un gitar, ydych? Fi a Glyn trio communicato lot gyda fel sŵn guitars, a wedyn sŵn y bass, fel sŵn y drums, a ni just I ffindio fel ideal setup ni, a wedyn. Mae voxes bach na stan ni yn nhw'n amazing, allan ni unrhyw beth arnyn nhw. Mynd I studio dyn nhw, mynd I unrhyw gig, mynd nhw'n perffaith, a wedyn mae Telecasters, classic guitars, dim problemau wastad, a straight to the point. So, gyda'r amp, mae'n cael fel 3 pedal just mewn amp. So just gallu newid unrhyw eich moyn. O'n i'n sylwi hefyd achos bod chi'n chwarae'r un gitars a'r un amps. Mae'n anodd deud weithiau pwy sy'n chwarae pa ddarna, ond mae hwnna'n yn gweithio'n dda, dydy. Achos mae'n dod fatha rhyw un sŵn mawr. Mae just popeth yn dod at ei gilydd. Hwna ben i'n lyco rili, mae popeth just yn dod at ei gilydd. Bach o pwer. Gobeithio bod yn swnio'n alright. Swnio'n dda iawn, siwr iawn. Da chi ddim wedi bod yn ofnadwy o brysur yn gigio, yn amlwg da chi wedi bod efo lefel A stwff felly. Da chi'n gobeithio gwneud mwy wan bod yr EP allan? Wel, ni just gyd ni moyn neud dros y haf efo gigo, ymarfer, ysgrifennu, recordo eto, trio dechrau cael fel pethau mas, on the regular. Ni'n cael really edrych ymlaen at chwarae maes bifyd ar y nos Mercher. Gyda'r rods a Colorama Sen Segur. Anrhydedd I chi. Na, da chi wedi bod yn brysur, ond rwan mae gigs lot mwy yn dod I fewn I chi, fel maes bi ac yn y blaen. Ni'n cael ei nawr yno, ni'n cael yr EP mas, ni'n dechrau gigio da'r EP, gobeithio wneud taith bach yn y dyblaidd, a fel Castro, Ffug, Nova, bandio fel na fyd yn dechrau dod I chwarae dyn ni, a wedyn ni'n moyn trial creu bach o fel symudiad bach yn pawb yn helpu mas yn gilydd, pawb yn trial gwythio pawb I wneud yn well, ysgrifennu fwy, gigio fwy, beth popeth ni'n moyn cael y sîn rock Cymraeg o bach fel pump newydd. Mae yna griw eitha da yna chi yn yr gorllewin ar rwan, does lot o fandiau newydd, Castro, chi, Ffug, dwi'n siŵr glwys rhyw fan newydd, band Ysgol Sul neu rhywbeth. Fi heb clywed. Mae yna sŵn eitha pendant sefyd, ydych chi'n eitha bach o agwedd a sŵn. Ydych chi'n teimlo fel bod chi'n rhan o ryw symudiad bach yna? Ie, ni'n teimlo bod ni'n rhan o fe. Trio symud ymlaen, trio cael pawb cael pawb I join o mewn a just trio fel mynd ar sŵn nôl i'r 70au. Fel diwedd y dydd. Dod ar fel punk nôl. Fel dyn ni gyd yn edrych am, dyn ni gyd o'r gorllewin, dyn ni gyd moyn yr un peth sydd yn helpu fyd, a dyn ni gyd gyda'r un teimladau ar ble ni gyd moyn mynd. Mae fe'n dda achos ni gyd yn gallu wedyn symud gyda'n gilydd a gobeithio mewn cwpl o blynyddoedd. Mae yna lot o fandiau da wedi dod o Aberystwyth yn hanesyddol, a ti hefyd Glyn yn chwarae efo dy frawd, efo Blaidd. Ydy Sam yn rhoi dipyn o rhoi chi ar ben ffordd o ran sŵn a felly? Wel, mae Sam wastad I helpu lot a
be ni'n neud. A fi'n chwarae dy blaidd yn, mae'n meddwl bod na wastad gigs dyn ni. Mae'r ddau band gallu dod at ei gilydd a really gwythio dan gilydd. A dyna un o'r pethau ni'n neud trwy cael taith dan gilydd. A ni'n helpu, cos mae fi a Sam yn brodyr, a wedyn mae Gary Roy yn brodyr fyd, so mae blaidd yn dyn iawn, a wedyn ni boes gyd yn nabod un hyn gilydd am mor am, ni gyd yn really dyn, a ni'n dyn dy blaidd, so mae popeth jyst, ni jyst yn gwythio yn dy gilydd, really, boes Aberffrwd. Da chi gyd bellach yn 17, felly pwy ydy'r boi fydd yn gorau dreifio chi o gwmpas i'r gigs? Wel, ie. Wel, Gath neu Ellis fi'n credu ar hyn o bryd. Wel, ie, ni dair fel y henna, ond Geth y probably un. Calla. Mae Gath Dim yn y i flaen yfed, ie. Fi'n mwyn yfed, Ie, fi angen ddech chi. Ie, wel, gobeithio newch chi gyd ddysgu drifio yn diwedd, so bod ni'n gallu gweld chi yn y gigs ma dros Cymru i gyd. Diolch yn fawr iawn chi, Mell, am ddod i fewn, a pob lwc efo y flwyddyn nesaf yma. Diolch. Diolch.